aku mau siap-siap mau mancing jam 5 subuh nih. Kita rencananya mancing pagi sampai sore atau malam, tergantung situasi lah. Nanti sekarang udah mau persiapan, ikuti terus ya. Oke guys, kita udah nyampe di pantai. Ini udah mau persiapan. Perjalanannya lumayan sejam soalnya. Apa? Fisik dulu. Pakai waktu aku berenang. Nih mau buat jangkarnya nanti. Guys, nanti pakai perayaan. Tinggal di vlog. Apa? Vlog. Semangat tuh, calon pengantin. Oke. Untung boleh. Boleh. Mau lewat dulu mau si putar ini. Baik deh.
pas ini no. Ya. Harus ke sana toh. Iya, Tahu nah. Pancul aja ya. Ini kok sedikit deh. Kita bener dulu perahu. Oh boleh? Belum main. Taruh pulang kok dan holonya saya. Berat ya udah. Pulang. Iya dapat angka. Tunggu, dari muka sana mau taruh. Dari muka. Apa? Aduh di mana ada peta ini? Ada penuhan itu gantang kecil. Holo. Pas ini harus perahu, Pas. Sana ya. Singgir gitu Pas no di sogel ini. Soalnya nak mau lanjar ke samping ikan. Nanti lanjar di Pelompong. Mata terlalu jauh tuh muka. Kalau kamu balik dari selesai malam no. Ya hari Jumat. Itu mau kimbangan ini. Dari pagi buat kita memang nggak makan. Nyala makan nih. Dari muka sana kan, lucu sebelah kanan situ. Harus ke bawah dok. Kiri berarti. Tunggu ya, ada Pelompong itu. Tunggu ke start dulu perahu. Dari situ dok kita putar ke bawah ke pantai. Iya. Tunggu melucu. Masih kome wesel ya. Itu di kafe itu. Coba pangan satu dok kita di belakang. Hah? Pangan belakang itu. Sudah dok boleh. Besar. Tetap putih. Itu masih merah ikan. DP bulu-bulu tak. Lendir. Lupa yang tadi saya angkat dengan ini. Strike. Bomboy. Terus. Rasa ko buka kalau mau fight terus habis tenaga. Kuha Sip. Strike. Awas kalau sudah gomal, hati-hati. Tidak pak. Oh, coba mas ya. Yeay. Angkat dok. Strike. Mantap. Enak. Mantap. Hujan guys. Pending dulu. Makan kau. Ya udah. Iya sih. Agak berombak dikit. Kalau yang dari itu kita dulu. Badai dikit-dikit. Tidak pernah. Berapa lama bilang? Tidak pernah kita punya. Hari apa? Agak berombak dikit ya. Kita pinjam tuh, kita bawa dia. Kita lempar di waktu Suka, itu pagi, kita ikut juga. Tuh, video. Pas. Ya terus ya tarik. Memang ini barang bukti nyata kok.
Tunggu kasih tanah dulu itu baru lihat dulu tuh. Itu langsung batilis deh. Rasa-rasa dulu. Sudah.